Kan tlangtar simi Bible ca ka van rel lai. Luka dal 5 caang 4. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Ti thuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u, tiah a ti. Cun nangmah cu ka Pathian na si, cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Hi bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian min hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Thla kan cam ta hna lai. Lianngan bik Pathian, thangṭhat a tlakmi Pathian Bawipa, tuzing na thawhṭhan i thianghlim zongah dam le lawm tein lam na kan hruai caan na min kan in thangṭhat. Kei na salpa zong ka tlin kai tlak lo buin Bawipa, na dawtmi na fale hna hmaika na bia chim dingin na ka dir ṭhan na min kan thangṭhat. Kei na salpa nih na dawtmi na fale hna nih an herhmi na bia cu ka pur kho lai lo. Na bia cu a thuk in a kaumi si i minung fimnak nih purh khawhmi a si lo i nangmah fimchim kan herh. Kan caan kan zeizong nangmah kut ah kan ap. Nangmah cu bochan in Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Pahnihnak ah van chim ka duhmi cu kaa lawm taktak. Tuzing bantuk ah hi bantukin kan pastor te kan sia te dang an um ko na tein caan ṭha dawtnak he zawnruahnak he caan ṭha an ka hoih i caan ṭha an ka pek caah hin kaa lawm tuk timi kha van langhter ka duh. Cun kei hi cu ka konglam cu ka chim ti lai lo i chungkhar cia kan si i ai thei cia dihmi kha kan si ko caah khan siama siang siang nih khan a van chimmi kha ka van rinh cang ko lai i atu hin cun kan hmuh cang in ka theih cang ko lai ka thei lomi nih cun mah kai rinh lai i Pathian bia lut colh ko u si law tuzing ah kan zapi i hrawmṭi dingah kai thimmi tlangtar cu Pathian lung a tongmi timi a si. Mah tlangtar nih hin kum li kum nga chung ka thinlung ah hin rian a ṭuan. Mah ti khan khuazei ka kalnak kip paoh ah hin mah thawngṭha ka chim. Ka tlung kan sang le kan veng zongah caan an ka pek caan ahcun Pathian lungtonnak kong hi kai sehchih i mah thawngṭha deuh hi ka chim. Zeicahtiah cun khamhnak thawngṭha tuzing ah hin chim kai tim lo. Naite ah kan Khrihfa Khrihfa kan sinak kum za le kum 12 birthday kan tuah. Mah ni ah khua ka ruat ngaingai. Khrihfa kan sinak kum za le kum 12 a si cangmi nih cun tefa tampi a ngei ding kan si. Jesuh nih zeidah a ti? Johan chungah kei cu misur ruang ka si nannih cu a ṭengnge nan si a ti. Ka pa nih a theitlai a tlai lomi cu a ṭengnge cu a sah a sah hna i mei ah a paih hna a ti. Cun a thei a tlaimi cu Pathian nih thluachuah a pek. Cun minung zong ngakchia in kan nih hi kum 70 kum 80 tiang kan nung i minung a simi nih cun te le fa kan nei. Mah khua ka ruat ngaingai mah ni ah khan kum za le kum 12 kan si i atu hin thlarau tefa kan nei maw? Mah ti ka ti ti khan pastor rian lawng a si lo. Kanmah zumtu member, kanmah Khrihfa ah hin ta. Jesuh nih ram kip ah va kal u law miphun vialte sinah cun ka miphun ah va canter hna u ti, ka zultu ah va ser hna u ti. Mah ti a chim lio ah khan zultu 12 an si. Nihin ni nang le kei zong a si. Pastor rian lawng a si lo. Mah nih khua ka ruat ngaingai i zeiruang ah thla Khrihfa kum za le kum 12 kan si cang i tefa kan nei maw thlarau lei in? Cun zeiruang ah ṭhancho awk ruah a simi kan ṭhancho hnga lo. Atu kan Khrihfabu ah hin atu ai pum hi a cheu lawng kan si, an cheu hi kan tling hnga maw? Member kan tam ngaingai cu kan HBC hi. Khua ka ruat i zeiruang ah dah kan ṭhancho hnga lo? Cun Khrihfa cu kan biakmi Pathian hi zeihmanh a ṭuan kho lomi, zeihmanh a thei lomi a biami kan si lo. Kan hnulei zarh ah Sia Thawng Hmun a chim cang kha Bible ca a relmi kha nan thei ti maw ka thei lo. Nan thlacamnak theih lo dingah ka hna a chet lo ti. Nanmah an bawm kho lo ding ka kut hi a tawi lo ti. Theologian muru pathum a um i omniscient ti, omnipresent, omnipotent. Mah pathum cu zeidah si? Zeizong vialte a hngaltu, zeizong vialte a ti khotu, khuazei hmun paoh a ummi. Kan biakmi kan Pathian hi a ṭhawngmi Pathian a si. A sifakmi a si lo. Na duh herhmi an bawm kho lomi Pathian a si lo. Vawlei pumpuluk i a ummi vialte a uktu a si. Kan theih dih ciami a si. Zeiruang dah kan si a fak? Zeiruang dah kan ṭhan a cho lo? Khua in ruat bal maw? Cu ruang cun hei biatak tein khua ka ruahter ngai. Ka phanhnak kip ah hin aw Khrihfa kan si ruangah thluachuah kan hmu lo ti kha ka pem. Khrihfa na si ruang thluachuah na hmu hlei lai lo. Mati ka ti tikah Pathian hi dawtnak a si lo ka ti lo. A kan dawt dih. Fale kan neih hna i kan fale lakah chimh a ngaimi um, chimh ngai lomi an um. Chimh a ngaimi kan lung a kan tong deuhmi cu kan thinlung a um ve deuh. Mati ka ti tikah chimh a ngai lomi kan fale cu kan dawt lo a si lo. Kan dawt ko. Natin kan dawt dan kha ai dang cu. Cu ruangah cun zeiruang dah kan ṭhancho lo? Khrihfa kan si ko nain zei ruang dah kan ṭhancho lo? Zeizong vialte ngeitu Pathian a biami kan si lo maw? Zeizong vialte a ngeitu Pathian fa kan si lo maw? Zei ruang dah kan tuahnak i bakhawng kan tong lo? Zei ruang thluachuah kan hmuh lo? Mirum pa pakhat um i fale a ngeih hna, nupi fa a ngei. A rumnak kha a nupi a fale zong nih an i hrawm ve cu. Kannih zong van le vawlei uktu, van le vawlei a ngeitu Pathian fa kan si ahcun a ta cu ai hrawm ding kan si lo maw? Zei ruang dah kan si a fah? Zei ruang dah minam nih kan ton? Zei ruang dah kan hawi nih a kan lonh lengmang? Na ruat bal maw? Ka ruat tikah atu ka chim bang khan ka hmuhmi pakhat cu Pathian lung kan ton lo caah a si ti kha ka lung ah a pem. Mah khan kum li kum nga chung khuazei hmun ka phanh zongah mah lungte cun ka thinlung ah Pathian rian a ṭuan i zei ka tuahnak kip ah minung mithmai nakin Pathian mithmai zoh kha kai thim i kai thim bantuk tein ka umnak kip ah ka phu ka tawk lo Pathian nih a ka cawisan lawng si lo thluachuah a ka pek ka hmuh. Cu ruangah tuzing ah hin cu thawngṭha cu kan zapi i hrawmṭi dingin kai thimmi a si. Baibal kan zoh tikah Pathian nih thimmi a ngei. Siangpahrang si dingah, tlangbawi si dingah, profet si dingah, hruaitu si dingah thimmi tampi a ngei. Mikip kha a thim lo. Thim khunmi a ngei. Cu bantukin nihin ni kan Khrihfa kan mah chungkhar cio zongah hin Pathian nih thim khunmi a kan ngei. Mi zeidah a thim hna? Amah a lung a tongmi kha a thim hna. Mi zei khi dah a lung a ton hna? Thil tampi um lai i cu lakah thil pathum te cu lakah thil pathum te cu i hrawmṭi dingah kai thimmi um i pakhatnak Pathian nawl a ngaimi, Pathian nawl a ngai i a tuahmi, pahnihnak Pathian a ṭihmi, pathumnak Pathian caah zumhtlak tein a nungmi. Pathian lungtong timi tangah khan mah te cu mah nun a ngeimi cu Baibal ca khin ka hmuhmi hna an si. Tahchunhnak ah David kan zoh lai. David chungkhar. David kha unau pasarih an si. Pa pasarih. A u le kha Saul siang, siangpahrang i a ralkap an si. David kha amah ah khan ngakchia a si i ramtang ah tuu a cong. Kan minung lei sinak cun experience a ngeimi, a ṭuih cung a ngeimi, siangpahrang thim tikah a ṭuih cung a ngeimi, fimnak lei in, hngalhnak lei in, ruahnak lei in a ṭhangchomi khi siangpahrang thim a si hnga cu mu. So, eh, tlangbawi nih Jesse cu a au i David pa cu na fale ka rak au hna a ti. Upa bik kha a van chuah. A zoh bak i a pumrua a ṭha, a zoh i mah mipa hi si Pathian nih a thimmi cu. A ti chiti a thuh hnik bak ah Pathian nih thuh hlah a ti. Mah hi ka thimmi a si rih lo a ti. A dang van au ṭhan ti van au ṭhan. Pathumnak zelonak tiang. Pathumnak tiang van au pathumnak tiang bak khan amah nih a tho hnik i a thuh hnik lengmang. Zei ruangah a minung sinak a zoh tikah khan an tling tuk, a lung an tling tuk. Nan Pathian nih zeitindah a ti? Nannih nih cun a leng in nan zoh, kei cu a chung in ka zoh e a ti. Kei cu an thinlung ka zoh e a ti. Rak au tuah hna ti pakhat hnu pakhat a auter hna i a zoh hna i an tling ti lo. Pathian nih a si lo ti cang hna. Makhan tlangbawipa nih cun ziah na fa um ti lo maw? Mahin si ko ti. Ziah an um ti lo maw ti. Pathian thimmi hna cu mah hna hi an si lo a ti. Nihin ni zong ah hin kannih nih cun mirum kan zoh, mifim kan zoh, mithiam kan zoh, mi minthang kan zoh. Pathian nih hin na rum maw, na fim maw, mi zeidah na si kha an zoh lo. Na thinlung kha an zoh. Na si a fak maw an zoh lo. Pathian nih cun na thinlung kha an zoh. Zeitluk na rum zongah, zeitluk na fim zongah, zeitluk rengsang na si zongah khan Pathian lung na ton lo ah khan cun Saul bantuk khan na si ko lai. E ka fa hniang te um. Anih cu tu a cong a ti. An van au i a van rat tikah Pathian nih ka thimmi cu ka salpa cu mah hihi a si a ti. Zo hmanh u. Chiti a thuh ding thluachuah a pe du ding pa hmanh a u le a hmuhnak bak hin mah hihi an si tiah a ruah ko na tein an rak si lo. Nang le kei te minung mithmuh maw kan min a ṭhat i Pathian mithmuh ah dah? I check hmanh. Khrihfa kan sinak kum za le kum 12 a si cang. Chiti a thu. David kha zeiruang thla Pathian lung a ton? Zeidah a tuah i Pathian lung a ton? David kha khuapi ah a um lo, khuate ah a um lo, ramtang ah a um, minung sinah a um lo. Tuu a cong, a hawile kom cu tuu an si. Natein zei nih dah Pathian lung a ton ti ahcun khoika hmun a phanh zongah a pa tu kha zumhtlak tein a congh. Zei ruang dah zumhtlak tein a congh ti ahcun ka tuahmi paoh hi Pathian nih a ka hmuh ti kha a hngalh. Cu ruang cun American na um zongah an hmuh. Laitlang khuate na um zongah Pathian nih an theih. Mah ruang hin khuazei hmun kal zongah ka zei poi lo, ka kal lo zongah poi lo, ka kal zongah poi lo, ramtang kum zongah poi lo. Zei ruangah Pathian mithmuh pei kan um cu. Ramtang i ummi pa kha siangpahrang si ding dirhmun a cawisangtu kha Pathian a si. Cu Pathian cu nihin ni nang le kei di kan biakmi Pathian a si. Cu ruang cun mi zeidah na si kha a biapi lo. Mati ka ti tikah fimnak kawl hlah u ka ti lo, rumnak kawl hlah u ka ti lo. David zong kha a ṭuan cuahmah ko. Natin a ṭuannak hmun te khan Pathian mithmai kha a zoh i Pathian lunton kha ai zuam. Nang le kei te nihin ni ah kan tuahsernak hi zeitluk in dah kan tuah khawh ti maw biapi ah kan chiah i ka tuahmi hi Pathian nih dah a lungtling maw? Farasi pawl kha a hmutu hna nih cun an umpat ngaingai. Zeiruangah? Minung min hmuah pei dingfel tein an um cu. Nain Jesuh nih zeitindah ti? Chungthu leng na la ti. Nang le kei cu bantuk Khrihfa kan si sual lai ti phan um ngaingai. Cu ruang tuk ah Jesuh nih ti cu Bawipa, Bawipa a timi lawng vancung pennak an phan lai lo timi kha si cu. Nang le kei te ka hal lengmang mi kan hal ve tuah hna lai. Kan semkai nihin ni tiang si loin tuzarh chung te kha tuzarh chung te nikhat ni in nihin ni zarh pani tiang ni sarih chung te kan tuah tuannak ah kan biachim holhrelnak ah kan umkalnak ah kan tuahser nek nih hin Pathian lung a tong hnga maw? Van i check hmanh. Pathian lung kan tong hnga maw? Khrihfa na si ruang thluachuah na hmu lai lo. Pathian lung a tongmi lawng nih khan thluachuah an hmu. Ka van chim thluahmah te lai. David zong kha a chuahpi unau pasarih an si ko na tiin Pathian nih a thimmi kha David a si. Nihin ni zong kan nih chungkhar zongah kan Khrihfabu zongah chuakkhat lai hritlai kan si ko zongah Pathian lung a tongmi nih cun thluachuah fong hlei a hmu lai. Kan Khrihfabu zongah, kan chungkhat zongah, kan chungkhar zongah Pathian ai tlaimi ciocio kan si ko. Biaknak khat ai tlaimi kan si ko. Natein Pathian lung a tongmi lawng nih khan a hlei in thluachuah an hmu lai. Cun Pathian thluachuah timi le ṭuanman kawlman hmuh timi hi aa dang. Bible ca kan zoh tikah Proverb nih zeitindah a ti? Phungthluk bia nih zeitindah a ti? Mi teima kut nih rumnak a chuahter a ti. Mi thathu kut nih paamnak a chuahter a ti. Mah nih zeidah a chim? Ṭuanman hmuh a si. Thluachuah timi cu tawi te ka van chim lai. Ka chim dingmi a tam ngai te natein a tawi khawh chung tawi in chim khawh ka van i zuam lai. Hannah kha a cingmi a si. A tawinak ka van chim lai kan theih ciami a si ko ca khan. Hannah kha a cingmi a si. Hannah kha Pathian nih a sermi a si, cing dingah a sermi a si. Fa ngei lo. Natein a va nih zeitindah a ti? Ka dawt, fa na ngeih lo zongah kan nek lo. Kan dawt ṭhiamṭhiam a ti. A duh lo. Thla a cam. Zei ruangah thla a va nih ka dawt, fa na ngeih lo zongah kan dawt ṭhiamṭhiam tiah a ti cu a va lung a ton tuk caah a si. A va lung hmanh a ton ahcun Pathian lung cu a ton tinak si cu. Thla a cam i Pathian nih a tawn ah ka chim lai. Thla a cam i Pathian nih Samuel a pek. Nihin ni a cingmi tampi kan um cu, an um cu. Kan um ka ti sual kan kei cu ka cing lo i mu. Fa pathum ka ngei cang i. A cingmi an um cu, mati ka ti tikah phundang cun ka ruat hlah u. Ramdang kum lio zongah fan duh tuk na ti an ngei kho lo. A phun zakip in an fimthiamnak he sibawi te an panh, a phunphun an panh ko natin an nei kho hlei lo. Hannah kha Pathian thluachuah pek cu. Cun Bible ca kan zoh tikah te le fa hi Pathian nih a kan pekmi rosung thluachuah a si cu. Cun Ṭuan man hmuh, kawl man hmuh timi cu atu zoh ngat u hi. Khrihfa nakin dawkaw zum lo tu hin rum deuh cu. Atu kan Kawlram ah ramdang cu chim rih hlah. Kan Kawlram ah hin mirum tampi Hakha zong ah mirum tampi kan in neih hna. Mirum tampi kan in neih hna ko na tiin an rum an lengluang ko na tiin Kawlram ah hin Kawl min tluk ṭung lo. A hlan khan cun U Teza kha si. An tluk ṭung lo. Zeiruang ah thla kan tluk lo? Ziah a nungmi Pathian a biami kan si ko ṭung? Ziah thluachuah kan pe kho tu Pathian si ko ṭung? Zeiruang thla kan an kan lonh? Zeiruang dah kan tei? An ṭuan man cu an hmuh cu. Natin ai dangmi pakhat cu ṭuan man kawl man si kan ṭuan cio kan kawl cio natein Pathian mithmai zoh i a ṭuan i a kawlmi le Pathian zei rel lo i a poi lo ti i lawkih mi bantukin ningcang lo dingfel lo in rianṭuanmi khin um ve. Bible ca zong nih a ti phiatlan nih in a rannak in rum kha i tim hlah ti mah nih khan na nunnak an lak lai ti an hrawh sual lai ti. Cu hlan cun rum hi ka rak duh ngaingai. Tanghra ka kai ah ka nu nih nang cu na chuah ka in na pa nih cheuhra cheukhat an pek cangmi si na duh zong duh Bible siang na kai lai rak ka ti. Bible siang cu zeidah kaa tuahnak lai ka ti. Sipuai ka tuah lai, asilole ramdang ka kal lai, phaisa ka kawl lai, a yin hi ka hmu in ka rak tlung lai, sipuai ka tuah lai ka ti. Ka rak el. Na duh zong duh lo dang nang cu kai ding na si ka kai la lo. Zeidah kaa tuahnak lai? Pathian rian cu kaa sai lo ka ti. Nain Pathian zaangfahnak in Pathian dawtnak ka van pemh. Ka van pemh hnu in zei Bible ca kan van rel kan van cawn tikah mirum pa pakhat nih a ngeihmi liangluang kha maw ka thlarau hnangam tein um tuah ka rumnak hi na chan chung ei cawk lo tampi um cang mah vialte hin hnangam tein um cang a ti maw mihrut pa zeitik ah dah na nunnak hi lak a si lai ti kha na theih ṭung lo tuzan ah na nunnak lak a si lai ti a lak a rumnak vialte cu a kal tak Lazarus le mirum pa zong kan hmuh ko. Mah ka van pemh tikah cun aw zeitluk in rum hmanh ning law, zeitluk in fim hmanh ning law, zeitluk in minthang hmanh ning law, Pathian lung ka ton lo ahcun san a tlai lo hi ta. Mah ti ka ti tikah rumnak hi kan herh lo si lo kan herh ta, kan duh ta. Mah ka van pemh tikah cun mah hnak cun Pathian lei kar hlan kha a biapi ti kha kai tlaih i nihin ni tiang Pathian zaangfahnak in amah kai tlaih ve bantukin Pathian nih lam a ka hruai ve. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nang le kei te kan nunning, kan umtuning ah kan cawlcanghnak ah Pathian lung kan tong maw? Khrihfa kan si ruang thluachuah kan hmu lai lo. David kha a ule nih khan Pathian lung rak tong hna selaw David kha a thim lai lo Pathian nih. A ule kha a thim ko hna lai. Bible ca kan zoh tikah a ule an dinfel lonak kha a um lo tikah kan chim lai lo i Pathian lung an rak ton lonak a ruang te cu um lai cu. Cu bantukin kan chungkhar zong ah hin Pathian lung a tong khunmi kan um lai. Mi zei nih dah Pathian lung kan ton lai? Pathian a ṭihmi, Pathian nawl a ngaimi, Pathian ca zumh awk tlak te a nungmi. A tawinak ka van chim lai. Joseph le Samson nunnak kan van zoh lai. Joseph kha Pathian nih mang in nang cu siangpahrang na si lai, na unau nih biakmi na si lai tiah mang in a pek. Cun Samson zong kha a chuah hlan i a nu le a pa sinah fapa nan hring lai a min a Samson a sam nan met lai lo miphun dang ah khin nupi ai ser la lo nungak ai chia la lo Pathian a nawl tampi a chuah hlan i a serpiak cia. Mah hna pahnih cu Pathian nih a thimmi an si. A miphun hruai dingah Pathian nih a thimmi an si. Nihin ni ah nang le kei zong kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan ram, kan miphun ca Pathian nih thimmi Khrihfa kan si. Pathian nih a thim ciocio. A thim ciocio i mi zei nih dah an hlawhtlin ti ahcun Joseph nunnak kan zoh lai. Joseph kha Pathian nih mang in siangpahrang si dingah a pek. A pa le a chungkhar le a chimh hna tikah an thin a hung. A nangmah ngakchia nih cun maw kan siangpahrang na ṭuan lai? A nangmah hmaika cun maw kan kun lai? tiah an ti. Nihin ni ah nang le kei zong mi nih zei rel lomi, mi nih zomhtaihmi, mi nih theih lomi kan si zongah a poi lo. Na thin a phang hrimhrim hlah, a poi lo. Cu ruangah cun mi nih nin theih lo zongah a poi lo, Pathian nih an theih a za ko. Zei ruangah? Thluachuah an petu cu amah pei si cu. Minung nih kan pek ṭung lo, amah pei si cu. Joseph kha a unau nih an, an fuat tuk. A pa nih a tawinak a chim, a pa nih na u le kha zeidah an lawh hnga va, lo, va zoh tuah hna tiah a ti ah khan a elnak pakhat hmanh um lo kha. Ka pa, na ṭangnem ka um caah hin ka u le nih hin an ka tuah, an ka ṭhuat lo hi si ko. Atu ram hmun dang ah ka kal cang lai. Nangmah na mit hmuh lonak hmun ah ka um cang lai. Ka va kal ahcun an ka thah lai tiah a el lo kha. Nang le kei cu kan el lai si lo mei? Kan el hrimhrim lai cu. A el lo kha. Zei ruang dah a el lo? Ka kal zongah ka pa nih cun a ka veng kho lo na tein Pathian nih a ka hmuh ti kha a hngalh. A kal. A kal i a kal bantuk tein an rak thah hnik. An thah hnik kha khor chung an paih kha Bible ca kan rel tikah ka van rel ti lo. Thah ding an van zei lo tikah a upa pakhat a thinlung ah Pathian nih rian a ṭuan ti si kha kan naupa thah tiangtiang cu a ṭha lo ti kha annih nih an ruahmi cu khur chungah an paih lai i an paih ah a thih tiang va thi ko seh ti khin an kaltakmi kha si. Mah ti chiah cu a ṭha lo ti. Mah kha Pathian nih khan a zohkhenh. Pathian nih a rak hmuhnak, a rak zohnak kha mah khan a lang cu. Mah a chimtu pa nih khan a chimtu pa nih khan David Joseph kha a dawt si lo. A hremtu ai tel ve cu. Amah a hremtu lila kha dakaw Pathian nih amah khamhtu a ser ṭhan cu. Cu ruangah Salm number 23 nih a ti cu ka ral hna hmai rawl dah ka dang a ti. Cun phungthluk bia zong zeitindah ti? Pathian a ṭihmi cu a ral he rem tein umter hna a ti. Kha Pathian nih rian a ṭuan i kha amah a hremtu, amah a dohtu kha a thinlung rian ṭuan i amah khamtu a cang i kha. Mah khan Pathian rian ṭuan hlah seh Joseph kha a thi ko lai cu. Egypt ram a phan. Zei dirhmun a phan? Ṭhutden sang a ṭhu colh lo cu. Reng sang ah ṭhu colh lo cu. Khin a tang bik ah dawh phanh cu. Sal dirhmun a phanh cu. Nang le kei cu thla kan cam. Bawipa cucu ka duh, cucu ka herh kan ti kan cam. Tlawmpal kan zawtfak, tlawmpal kan harsat deuh ah kan si a vang i thla kan cam tikah a kan leh colh lo tikah Zia Pathian a nungmi Pathian na si lo maw? A ṭhawngmi Pathian na si lo maw kan ti si lo mei? An min cu ka chim lai lo. Laimi Khrihfa kan si ko na tiin Pathian hi kan thei rua lo ka ti. Biatak te kan zawtfah tikah phungki hna hi kan panh cu. Ka chungkhar an um rih lo si. Ka chungkhar, ka chungkhat ah mah bantuk um si law kei cu ka thah deng ko lai. A nungmi, a ṭhawngmi Pathian a biami nih cun zei ruang ah dah zeihmanh a ti kho lomi siasal a biami cu kan fuh hnga? Mah in kei cu ka lung a fak tuk. Zei ruang dah a fah? Pathian zei kan rel lo pakhat a si. Pathian kan ṭihzah lo pakhat a si. Tahchunhnak kan chim hna lai. Nu le pa nih fa kan neih tikah Kan fale nih an duh herhmi khi nu le pa sin chim lo midang sin va chim hna seh kan thin hung hnga lo maw? Ziah ka chungchuak fa nih ziah na ka bochan lo? Zei a ka rel lo ti pe kan ti lai cu si lo mei? Pathian si lungfah lo ṭha lo cu. Salm a ṭialtu David nih zeitindah ti Bawipa ka lung hi a dong cikcek cang. Bawmtu ka ngei ti lo. Ka lung hi a rawk cikcek cang. Ka zumnak zong a dih cang. Natein nangmah cu kan tlaih ṭhiamṭhiam ko lai a ti. Mah nun kha ko Bawipa nih a duhmi si cu. Nang le kei cu si lo. Direct tuah direct hmuh colh kan duh cu a ngah lo. Cun ka ti cang ka chim cang kha Khrihfa na si ruang thluachuah na hmu hlei la lo. Pathian lung na ton lawnglawng ah na duhnak kha tling lai. Tuna kan rel cang kha Pathian duhnak kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak kha a tlinter lai ti. Pathian hi mi zawn ruat lomi, amah thangṭhat lawnglawng, amah biak lawnglawng a duhmi Pathian a si lo cu. Kanmah miṭhalo mi chambau man nih kan fale caah an zawn kan ruah a si ahcun Pathian chinchin nih cun kan zawn cu kan ruat cu. Jesuh bak nih a ti kha, nanmah miṭhalo hmanh nih nan fa, nan fale nih ka pa rawl ka rawl ṭam tiah rul a pe min um maw ti lung a pe min um maw ti um hlah changreu nan pek ko cu ta ti nanmah mi ṭhalo hmanh nih nan fale nan dawt hna a si ahcun vancung i nan a ummi nan pa chinchin nih cun dawt lo cu an um hna lai lo ti zu le va hmanh rawl lo a chia lo tu Pathian nih cun nanmah chinchin cu an chia hna lai lo ti Jesuh nih an chia hna lai lo a ti ko nain zei ruang thla kan rawl a ṭam zei ruang dah kan si a fah Hi Pathian nih nan duhnak kha a tlinter lai ti. Kan duhnak a ti, kan saduhthah ti rih lo. Kan duhnak a ti. Saduhthah ai khat ko cu. Kan duhnak cu zeidah si? Rum tein um kan duh. Inn he ṭaih he ka he um kan duh cio ko. Mah cucu Pathian nih a kan pe kho lo si ṭung lo. Zei ruang dah kan hmuh lo? A lung kan ton lo caah si. Fapa tlau pa pahnih tahchunhnak kan chimh hna lai kan theihthiamnak ding caah. A pa ṭangnem chungah fapa pahnih an um. A fapa nih ka pa ka ro ka pe law ka kal lai ti. Ka ro ka pe timi hi zeitluk in dah a sual hnga? A hringtu pa chinchia amah nih a kawlmi zong si lo. A pa nih a kawl ciami a neih chiah ciami hmanh kha ka pa ka ro ka co hnga ding rak ka pe ti. A pa ṭhat ning cu a pek. A pa saduhthah cu mah ro pek i a dang te um kha a duh a duhmi si lo. A ṭangnem tiah um seh. A rumnak ah nuam tein khua sa seh a duh. Natein a pa nawl a ngaih lo caah a kal i a ngeihchiah vialte a dih in toro in a ṭhu ti kha Bible ca nih. Toro in a ṭhu ti kha natein a van ti ṭhan kha a lung a fim i ti. Ka pa sinah cun a sal le hmanh pawṭam in um lo. A kir zeitindah ti colh. Koi ka pa ka pawṭam rawl ka pe ti lo cu. Ka kir lai i ka pa Pathian hmai le na hmaika ah na cungah ka sual cang. Ka sualnak rak ka ngaithiam tiah ka ti lai a ti. Mah nih khan zeidah a langhter? Na nawl ka ngaih lo caah keimah duhning khua ka sak caah ka ton hnga lo dingmi harsatnak ka ton cang. Cu ruangah cun atu thawk cun ka sualnak ka ngaithiam law nangmah duhning kar ka hlang lai, nangmah duhning ka nung cang lai, ka ti duhnak si. Nang le kei te cu lungput kan nei maw? Tunai ah kan farnu nih hla sak cang kha. Ka dawtmi Pathian sinah kir cang. Na kir caan a cu cang. Jesuh a rat lio thawngṭha chim ah zeidah chim? Nan sualnak kha i ngaichih cang u ti. Nang le kei te Pathian lung kan tong maw? Ka chim cang kha. Pathian nih cun mirum maw na si, mi sifak maw na si, mihrut maw na si, mifim maw na si, mi zei na si, zei a poi lo. Mah kha a zoh lo. Pathian nih a zohmi cu na thinlung a si. Na si a fah zongah, na rum zongah, na fim zongah, mi zei na si zongah Pathian nih na thinlung kha a zoh. Joseph kha sal dirhmun ah phan i Pathian sin a vuivai lo kha kan bia kir ṭhan usih. Bawipa ziah mang ah khan Siangpahrang si ding na ka chiah ṭung. Ziah zei ruangah dah sal ah na ka siter tiah a vuivai lo kha. Zei ruangah a vuivai lo? Pathian nih a ka hmuh ti a hngalh. A tawinak ka chim lai. Sualnak a phunphun hneksaknak phunphun a tong natein Potifar nupi nih a ipi hnik ah khan zeitindah a ti? Na bawipa khual a tlawng lamhlat ah um lo. Nangmah le keimah lawng kan um. Rak ka ihpi a ti. Taklawng in a luh hnawh kha. Cun Bible ca nih zei ruang hlah Joseph hi mino a si, mithi sa ṭha a si, mipung ro ṭha a si a tinak a sullam cu zei ruang dah mithi sa ṭha a si ti a tinak a sullam cu kan theih dihmi si ko. Pa mithi sa ṭha cu Korea ah chun laicer bak ah yaṭha cung bak ah tlangval pa pakhat nih nungak nu tlaihhrem a timh ko. Palek nih an tlaih. Ho paoh nih an zuan hnawh i an tlaih tikah zei ruangah dah na ningzak lo maw? Minung mah vialte hmai ah tlaihhrem na timh tiah an ti. A timi cu kai sum kho bak lo ti. Nan theih bang khi Korean nu pawl cu an sexy ngai cu mu. Langdok langdok lo khin um cu mu. Ka hmuh bak hin ka celh lo ti. Ka hrut lo ti. Ka tlamtling ko ti. University kai lio mi ka si ti. Ka hmuh bak hin ka celh lo ti. Mai ka chim duhmi cu a thi sa ṭhat ruang a si. Joseph cu mithi sa ṭha si a timi a sullam cu Potiphar nih mi zeidah a ṭhit hnga? Lo thlomi sawsawh a ṭhi lai lo cu. Potiphar cu mi zeidah a si? Faro kuttang ralbawi si cu. Ral a tuknak i a teimi a duhmi a za a timi khi ai ṭhit lai cu. Hiti zohnak bakin mi nih zohmi zohnak bakin cilkhari dawh tiang hmanh ai dawhmi khi ṭhit ve lai cu. Zei ṭawng hmanh ai ngei lomi pawl khi cu a ṭhi lai lo cu. Tampawl hmanh i ngeng huaha lo mu. Khat lei tlang ngai, khat lei zu ngai. A ṭhi lai lo cu. Bawi pakhat nih cun a za a timi a ṭhit lai cu. Mah a za a timi hmanh nih cun a luh hnawh i taklawng um hnawh i Joseph nih zeidah a leh? Mah ka a lehmi cu ka uar taktak. Ka bawipa hmai le ka bawipa nih zumh awk tlak tein a ka zumh caah a thilri vialte hi keimah kha nawl a ka pek ti. Ka duh paoh in tuahnak nawl a ka pek in nangmah a nupi dah ti lo cu a ti. Macun a ti ṭhanmi cu mah a sullam cu ka bawipa nih a ka zumh caah hin nangmah tiangin a ka ap i a ka zumhnak cu ka buar lai lo ti. Kawl holh kan chim a khunh kong ka la lai lo ti. Nang le kei cu si lo mei caan ṭha a khunh kong sura hnak kha mana bu kan ti lo mei. Pathian kha zei kan rel ti lo. Duh paoh kan tuah cang ko. A khunh kong sura nak kha mala bu cung dung ti kha si. Mah Khrihfa rian si lo. Khrihfa lungput cu zei bantuk a khunh kong a rat zongah Pathian na duhnak si maw ti zoh kha si. Joseph nih zeitindah a ti? Ka Bawipa hmai le ka Pathian hmai ah, ka Bawipa cungah le ka Pathian hmai ah sualnak ka tuah kho lo a ti. So, mah ruang khan dakaw Pathian nih a cawisan ve a tawinak ka chim lai. A cawisan i a unau a chungkhar vialte Israel miphun vialte khamtu a cang. Cun Samson Samson zong kha Israel miphun pawl khamhtu dingah Pathian nih a thim cangmi a si ko nain ong tlangval ong a pumrua ṭha a chim ning bantuk tein a si ko. Natein miphun dang kha Pathian nih miphun dang kha nupi i serh hlah seh a ti nupi ai serh. Darling ai chiah miphun dang sinah a va um a va kal Pathian nawl a buar tikah a buar bantuk tein Pathian nih a tinhpiakmi a caan a phanh hlan ah a nunnak lak a si kha a caan a dong kha Pathian nih Samson kha makhat mati thi ding khan mi nih nehsawhmi mi nih zomhtaih i thi ding in a sermi a si lo. Israel miphun nih bochanmi miṭhawng miṭha Israel miphun caah tiah a sermi a si ko natein Israel miphun ca siangpahrang si dingmi, bochan awk tlak si dingmi kha an ral nih an nehsawh i Pathian zei a rel lomi hna nih zomhtaihmi kut ah a phan. Nihin ni kan nunnak zong a si ko cu. Joseph bantukin Pathian duhnak kha a kawl i Pathian lungton ai zuam i zei kan tuahnak paoh ah Pathian duhnak kar a hlangmi kan si ahcun khuazei num kha Pathian nih an hngalh ko. Pathian nih an cawisan ko lai. Cun Samson bantukin Pathian zei rel lo i a nungmi kan si a si ahcun kan caan phanh hlan ah ṭhumhthlak, ningzah mualpho, a herh lo ah harsatnak ton kan i huah ko lai. Mah kha Bible cathiang kan hmuhmi kha si ko. Kha rannak ka van chim lai. Noah kong kan van chim lai. Bible ca tampi kan van rel lai. Bawipa nih minung cu khuazakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung cu ruahnak ṭhalo lawnglawng a khah kha a hmuh tikah minung a rak ser hna i vawlei cung i a rak umter hna kha a ngaih a chia, aa ngaichih i a ti. Ka sermi minung vialte hna hi vawlei cung in ka hloh dih hna lai. Saram vialte le va vialte he ka hloh dih hna lai. Ka rak ser hna hi kaa ngaichih a ti. Asinain mah minung hna lakah cun asinain Noah nih cun Bawipa kha a lung a ton a ti. Nang le kei te Pathian lung kan tong maw? Zeiruang dah Noah nih lungton? Noah cu miṭha a si i amah lawnglawng kha cu caan ah cun a ti. Cu caan ah cun Pathian lung a tongmi a si. Bawipa he i hawikomh in a nungmi a si. Zeiruang dah Noah nih lung Pathian lung a ton? A minung hawi, a khuami a minung hawi nih a minung hawi kha Pathian a thei lo si lo an theih tuk. An theih tuk. Natein a minung hawi nih Pathian zei rel loin Pathian ṭihzah loin an duh paoh in sualnak ah an tlu ko natein Noah nih cun zeidah a thim? Ka minung hawi nih zei bantuk tuah hmanh selaw kei cu a ti. Pathian he i hawikomh in kar a hlangmi a si. Pathian lungton kha ai zuam. Nang le kei te nihin ni kan velchum ah kan chungkhar ah kan Khrihfabu ah kan minung ah kan minung hawi nih an tuah ve ko ka tuah ve lai zei poi lo ti lungput maw kan ngeih asiloah a zei bantuk zakhat ah 99 an va sual zongah kei pakhat nih cun Pathian hi kai tlaih ko lai ti lungput dah kan ngeih. Noah nih cun mah lungput kha ngeih cu. Cun ka van rel thluahmah lai. Pathian i hawikom in a nungmi a si. Sihmanhsehlaw midang vialte cu Pathian mithmuh ah miṭhalo an si dih i an ṭhat lonak cu khuazakip ah a karh. Pathian nih vawlei cu a zoh tikah a ṭha hrimhrim lo ti kha a hmuh. Zeicahtiah minung kha an dihlak in sual in an nung. Cun Pathian nih Noah cu a thawh i, Minung hi an sual dih Minung hi an dihlak in hrawh awkah ka timh ka ruah cang. An dihlak in ka hrawh hna lai, zeicahtiah vawlei hi sualnak in an tuahmi an tuah in a khat. Cucaah cun lawng pakhat in i ser, a ti. Kha lawng a ser chung kha zarh khat ah thla khat ah a dih lo cu a kum in dawkaw rau. Cun an chan ah khan lettama ṭha ṭha um lo, thilraw ṭha ṭha um lo, a har lai ning mu. Nan a ṭuan tawn ka chim lai. Cun Noah nih khan Pathian nih a fialmi vialte cu a tuah dih. Pakhat hmanh a el lo tinak a si. Pathian nih Noah cu a thawh i, na innchungkhar dihlak he lawng chungah cun lut tuah. Nangmah lawnglawng hi atu mi hna lakah hin ka lung a ka tongmi na si. Noah hi mirum a si lo cu. Noah hi Bible ca kan zoh tik ka rel ti lo, lothlo fa a si. Bible ca ban lothlo mi a si ti. Kan sining kan neihchiah kan thil ti khawh ning Pathian lungton khawh a si lo. Zei na ton khawh? Pathian min hmai zuh bu kar hlan hi si. Noah nih cun cutin kar a hlan caah Noah pakhat ruang minung pa zeizah dah an him? Minung pasarih an him. Mi zeizah a nupi a him, a fapa le pathum le a nupi le pathum. An zapi in pasarih an si. Bible ca kan zoh tikah hika hen kan zoh tikah a fale nih Pathian lung an ton caah ti lo. A nupi nih Pathian lung a ton caah ti lo. Noah nih Pathian lung a ton caah a nupi, a fa, an monu tiangin a khamh hna. Nihin ni nang le kei zong nih Pathian lung kan ton a si ahcun nangmah le keimah thawngin kan chungkhar nih damnak an hmuh lai. Pathian thluachuah kan hmuh lai. Phungthluk bia zeitindah a ti? Bible ca ka van rel lai. Bawipa ṭihnak aa bochanmi Miṭhawng cu a tefa hna caah himnak a si a ti. Mi zeidah miṭhawng a ti? Pathian a ṭihmi kha a ti Bible ca nih cun. Kannih nih cun bawi le mirum le mifim le thil ti kho deuhdeuh khi miṭhawng kan ti cu mu. Bia kan chim tuk cu ei annih cu an ṭhawng ṭha tuk hi kan ti. Kannih nih cun mirum le thil ti kho khi ah annih cu an ṭhawng ṭha tuk i an thi ko tuk kan ti. Bible ca nih cun zeitindah ti? Mi zei khi dah miṭhawng ah chiah? Bawipa ṭihnak kha aa bochan i aa bochanmi miṭhawng cu a ti. A tefa hna ca himnak a si a ti. Cun thihnak in luat na duh maw? Bawipa ṭihnak hi nunnak cerhti a si a ti. A mak ngai lo mei? Minung cu nun kan duh tuk, nun khuasau kan duh ruangah hin sibawi kan panh lengmang lo mei? Kan zawtfah tikah thi kan ṭih ruang sibawi kan panh cu. Michael Jackson zong kha kum za le kum 50 tiang nun a duh, thi a duh lo caah khan a ngaihchiah vial sibawi pahlei nih a ṭha ṭha ai chiah. Mu amah zohkhentu minung pahlei nga ai chiah rih. A rawl ei ding ei din dingmi hmanh khan test piak a si. Natin kum 50 a thi ko. Mah nih khan zeidah langhter? Minung kan nunnak cu kanmah kut ah um lo kha langhter. Pathian kut ah um ti kha Cathiang kan hmuh ko cu. Thihnak in luat na duh maw? Bawipa kha thihnak in luat na duh maw? Bawipa ṭihnak hi nunnak cerhti a si ti. Cun zeitindah ti Bawipa kha ṭih law ṭhat lonak kha mertak law na taksa ca damnak a si lai, na ruh ca si a si lai ti. Nihin an si le vai ṭha ṭha a chuak ko. Vitamin ṭha ṭha a chuak ko. A ṭha ve ko. Nate mah vialte hna a ṭhami cu Bible ca a si. Atu ka rel cang kha. Bawipa kha ṭih law ṭhat lonak kha mertak a ti. Mah sullam cu zeidah a si? Pathian lungton kha i zuam law a ti. Salm nih zeitindah ti ṭhan? Na kehlei mi thonghran thongkhat an thi lai, na orhlei mi thonghran thi lai. Nang cu an tawng lai lo ti. Cucu mi zei ca dah a si? Mikip ca a si lo. Khrihfa mi vialte ca a si ko natein a hleikhun in mi zei ca dah a si? Pathian lung a tongmi hna ca a si. Ka van rel rih lai. Bawipa kha ṭih mi toidor law rumnak le upatnak le nunsaunak kan hmuh lai. Cun misual kha tluk i zuam hna hlah. Nifate in Bawipa a ṭihmi bel kha va hngar ko hna a ti. Cathiang nih a kan hngartermi cu mirum kha a ti lo. Mi minthang thil a ti khomi kha a ti lo. Kannih nih cun kan hngar dan hi ai dang cu lo mei. Kan hngarmi cu a ṭhawng ṭhami, mirum, mifim, mithiam, thil ti khomi khi kan hngar hna cu lo mei. Ei, cu bantuk fa cu ngei ning law, cu bantuk va cu ngei ning law, cu bantuk nupi cu ngei ning law, si lo mei. Nan Bible ca nih zeitin dah ti? Misual kha tluk i zuam hna hlah ti. Nifatin Bawipa a ṭihmi ber kha va hngar ko hna ti. Cu bantukin na tuah ahcun hmailei ah ceunak na hmuh lai i na nunkhua zong a sau lai. Dawtmi u le nau hna, nang le kei zeidah kan hngar? Bible siang kan kainak zongah biahalnak kan tonmi cu Zeiruangah dah Khrihfa kan si ko na tein Pathian a biami kan si ko na tein zeiruangah dah kan si a fah? Zeiruangah dah Buddhist Pathian a bia lomi hna khi zeiruangah thla an rum khun, an rianṭuannak ah thil ṭhalo an tuah zongah, sipia an tuah zongah, muisiu an tuah zongah, ziknawh an lak zongah, a zei bantuk an tuah zongah, ziah Pathian nih thluachuah a pek hna, an nun a lak hna lo tiah a ti. Nain kei nih ka lehmi pakhat te cu ka van in relpiak hna lai. Bible ca ka lak ka leh ka lehmi pakhat cu Bawipa hmai ah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. Thil ṭhalo an i tinhmi a tuah kho lengmangmi hna le an rianṭuannak ah a hlawh a tlingmi hna kongah zei poi loin va um ko. Cun Bible ca um rih. Ni ṭhalo hna hi mi ṭhalo hna caah ser a si ti. Mah nih zeidah langhter? Pathian hmai ah khan hohmanh nih an in hmuh lo zongah Pathian hmai ah khan dingfel tein nung ko ti. Na orhlei kut nih ṭhatnak a tuah sin na kehlei kut kha theihter hlah ti. Pathian nih an hmuh a za ko ti. Nang le kei cu si lo mei? Thil pakhat te kan tuah, keimah nih ka tuah piak i a si kho. Keimah nih ka chim i a si kho. kan uar ngai lo mei. Nain mah kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si lo. Baibal ca kha chawva tampi ngeihnak in na nawlbia zulh cu ka duh deuh. Rumnak nakin na nawlbia zulh kha ka duhter deuh. Santlai lo thil kha biapi i ka rel sual nakhnga lo ka bawm. Hi bantuk minung thluachuah a hmuh lomi zeidah thluachuah a hmu ti hnga? Hi bantuk minung nih a duhmi a saduhthah a tlin lomi zeidah a tlin ti hnga? Cu ruangah cun kaw Pathian nih David hi ka thinlung tiah a ti cu. Cun Bible ca kan zoh tikah David hi sualnak a tuahmi pakhat te lawng a si. Rai nupi cung i a sualmi pakhat te lawng a si. Bible ca bak nih record a ṭial. David a chan chungah mah pakhat te lawng a sual a ti. Pathian hmai ah. Zohhmanh. Minung a si ko nain supernatural a si lo. Minung a si nangmah le keimah bantuk thinlung a ngeimi nangmah le keimah bantuk a si cha cun a sual fam cu vei khat te a tluk fam cu. Nate zeidong ah sualnak dang kha a tuah khawh lo. A tuah khawh lo a tuah kho. Zeiruang dah a tuah lo? Zeiruang dah a hrial? Pathian duhnak kha ai thim cu. David nih sualnak a tuah tikah khan Pathian nih ngaithiam colh maw? Ngaithiam hlah. A ngaihthiam lo ruangah a zunmi a tam tuk kha. Pathian nih a ngaihthiam lo caah cun a zunmi a tam tuk kha. Na tuh bang na zun lai ti a si Bible ca zongah. Cu Khrihfa kan si ruang thluachuah hmuh hi i tim hlah usih, a phung si lo. Pathian lungton tu hi i zuam usih. Bible ca zong kan rel cang kha. Cun nangmah cu ka Pathian na si, cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Kan i matin thla kan cam bal maw? Bawipa, nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu ka nunnak neitu na si. Cun na duhnak tuah kan cawnpiak. Na duh ning kan nung lai tiah a chimmi zong kan um sual ko lai. Natin kan tuahmi cu ai dang si lo mei. Kawl nih basar karo phaya phaya, no karo phaya phaya, la karo kaya kaya ti si. Pathian nih makha duhmi si lo. Kan hmurka lawng kha duhmi si lo, kan nunzia kha Pathian nih a duhmi si. Bible cacang hi a donghnak ka van rel lai. Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si. A nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian na ṭuan tikah hnangam nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pemh lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih olive thingtuai no bantuk na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmuh hrimhrim lai ti. Bible ca pakhat um ṭhanmi cu mipa cu a nunning a ṭhat ahcun a tefa ca thluachuah a si ti. Nihin ni ah zeiruang thla kan fale nih hin zudin sa an ei? Kan fale nih hin zeiruang ah thla Pathian zei rel lo nan um? Zeitluk kan cawnpiak zongah zeiruang ah dah Pathian zei rel lo nan um? Exodus chung kan zoh tikah a ka dawmi cu an tefa chan sarih tiang thluachuah ka pek ti cu mu. A ka huatu cu an tefa chan thong khat tiang in dan ka tat lai ti cu chiat ka serh lai ti cu. Kan fale nih thluachuah hmuhnak ding ah hin nu le pa kut cungah a um. Nang le kei Pathian lung kan tong maw? Thluachuah hmu ding Pathian lung kan tong maw? Pathian lung ton lo cun Pathian lung i ton lo in thlacam len hmanh lo a laka si. Thlacam a hau lo ka tinak si lo. Rawl ul thla va cam len hmanh law Pathian lung na ton lo ahcun a laka si. Farasi zong thlacam ko kha Ni khat ah, zarh khat ah voikhat rawl ul lengmang kha a ti khawh ning hmanh hi natin Pathian nih cohlang maw cohlang hlah. A thlacamnak ah Pathian nih cohlan ṭung lo. Mah nih khan zeidah langhter? A tuahsernak nih cun minung mithmuh ahcun ṭihzah awk ngai a si ko natein Khrihfa phung cu a tlinh dih ko natein a tuahsernak nih khan Pathian lung a tong lo cu. Nang le kei te Pathian lung kan tong maw? Pathian lungton timi cu amah a nawl ngaih si. Amah ṭihzah bu kar hlan si. Kan tlangtar ka van rel lai. A donghnak ah. Bia a chim tiin Simon cu a thawh i ti thuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u tiah a ti. Mah cang nih zeidah kan hmuh khawh? Pathian nih a fial cu. Mah hi caang kan zoh tikah hin nawlngeihnak hi lang cu. Khan zeitindah le Simon nih cun Bawipa zan khuadei nga zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai. Zohhmanh. Bawi Jesuh nawl a ngaih ning. Mah khan a ti ko cu. Peter nih khan Bawipa nizan zan khuadei kan chep cang i zeihmanh kan tlai lo cu ruang cu atu kan cheh zong ah ai ṭhu lo. Nga cu zan ah pei chuah si cu. Kan mi Laimi le bang cu tiva ram riak kan hmangmi kan si. Ram kan riak tikah chun ah kan tlaih ṭung lo zan deuh ah pei si lo mei. Zan ah pei a chuah cu. Zan khuadei kan chep i kan tlai lo. Natin zeitindah ti? Na nawl ka ngaih ko lai tinak kha si. Na chim bantuk ka tuah lai tinak kha si. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun sur cu ka cheh rih ko lai tiah a ti. Sur cu a vun cheh hna i nga cu tam tuk hringhran a tlaih hna caah an sur cu tleh dih aa tleh dih hnek aa zal. Cu lawng cucaah lawng dang i a ummi an hawile kha rak kan bawm u tiah an kut an hei zoh hna. An ra i lawng ah cun a khat tein an sanh hna. An khah tuk caah lawng cu an pil dengmang. Zoh. Mah khan Peter nih khan Simon nih khan Jesuh nawl kha rak zul hlah seh. Jesuh nih ti thuhnak lei i ṭhial tiah a ti a nawl kha rak ngai hlah sehlaw cu nga kha pakhat hmanh an tlai lai lo. Jesuh nawl a ngaih caah a ngaih bantukin a tuah caah anmah lawnglawng si lo kha tiva kam i um i an hawile lawng zong khan van auh tikah lawng pahnih a khat ti si lo deng kha a pil deng ti si cu. Nang le kei zong Pathian lungton i zuamnak lei ah Pathian ṭihzahnak lei ah thuk deuh in kar hlang usih. Mati Pathian le thuk deuh in kar kan hlan a si ahcun kha a donghnak ka van rel lai. Pathian duhnak kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak kha a tlinter lai ti. Cu ruangah cun ti thuhnak lei ah tiah kan tlangtar kan i tar bantuk tein Pathian lungton i zuamnak lei ah nifa kar kan hlannak ah thuk deuh in fak deuh in thukpi in kar hlang hna usih ti kha tuzing ah van sawm chih kan duhmi hna a si. Kan dihlak caah Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh.